Bien, mis amigos, esta es la manera de retirar un agitador de una lavadora Wilpor o lavadora Wilpor Acet. En ocasiones estos agitadores se pegan muchísimo y tenemos que recurrir a un extractor para poderlo retirar. Sí, voy a poner el extractor. Pata. ¿La pata de abajo? No, ya. Sí, no la. Y ahora voy a tratar de cuadrar acá con, digamos aquí así. Ponemos este por aquí así. Y si ponemos este acá. Y ahora trato de cuadrar abajo. Así ya, ¿listo? Bien. Listo. Ahora toca meter una copa, ¿no? Aquí podemos ver que fácilmente retiramos el agitador. Espero que este video te haya gustado. Si es así, sígueme para más consejos y trucos sobre lavadoras.